no comment. To no comment. Jel si se složio sa Filipom za stolom? Ne, nisam se složio sa tim što ti znaš šta smo ja i on pričali. Ne, ti si za stolom sinoć rekao ja se slažem negdje sa Filipom izlaganjem. To si ti rekao. Ne, ovo sad što si ti sad izjavila da ti znaš šta je bilo... Ali ne, ti si to rekao na klipu, čovječe. Na kom bre klipu, bro? Na klipu se kaže... I on kaže, dečko, i ti potvrđuješ to. Ma ja, on mi potvrđuje... Kako ti znaš što si? Pustili nam klip. Kako ti znaš kad ne znao ni on ni ja šta sam tačno rekao? Kako ti znaš? E, ali čuje se. Kako nekad čuli smo što je Filip rekao? Pogotovo sada ti ne treba kad si oslobodio svega i ti kažeš da... Oslobodio svega? Na šta misliš oslobodio? Pa na ono čemu smo pričali sinoć. Kako ti nije jasno? Šta si ti ustala sad je rekao? Rekla sam da je sinoć Filip iznio svoje mišljenje o našem odnosu i da si mu ti sigurno prišao i rekao pošto si za stolom to rekao, da se slažeš sa njim. Ja, ako sam rekao, prvo stvar, ako sam ja rekao kako se rekao, šta ti istaš da ima za kraj? Zato što sam, ne može se ne sjećaš da si se složio sa Filipom. Ti shvataš šta radiš? Ne, nego... Šta si ti u tom to radila? Može se ne sjećaš, vidi, ja ne znam zašto se ti to loše smatio, ništa loše. Zato što je nenormalno, nenormalno da ti ustaješ da ti... Ništa loše nisam rekla ti, samo sam skapirala o čemu se radi. Kako možeš ti da skapiraš, ja da ne skapiram? Zato što ti zaboravljaš, ja ne zaboravljam. Ti si se sinoć u emisiji složio sa Filipovim mišljenjem i samo sam rekla da si vrlo vjerojatno prišao i rekao mu, kao što uvijek kažeš da se u većini slučajeva slažiš sa Filipovim mišljenjem, da se, brate, u pravu si, razumiješ, krenuli ste pričati na tu temu, on ti je rekao, ma da bre, brate, razumiješ, ništa strašno. Ma da bre, brate, ja samo tu staš, molim ti da objašaš, molim nešto. Okej, ali nije to ništa loše što sam ja rekao. Samo moje viđenje situacije koje nije pogrešno, vjerujem. Nemoj da budeš gospođa istina kad svaki put. Ali to nije bilo loše. Ne, meni se ne sviđa uopšte da ti objasniš nešto što nemaš uopšte apsolutno pravo da objašnjaš. Ali vidi, može pogrešno da zvuči. Ja sam rekla onako kako zaista po meni izgleda. Ništa da vi nešto krijete, nego, brate... Zato što se to pogrešno shvati, a ja sam shvatila onako kako treba da se shvati, po mom mišljenju. Da! Molim! Hvala.